Alasada alai sambata kampang alai mari manyo kini nyo kini alai tuana pakaranti asiria sa kapua masara toro kosa mata alai alai roko sa mata alai manyo kini nyo kini alai tuana Rijabia kaini gani ama Rijabia pangti ganyo alai tuana pangti ganyo mama kaidaran nyoren nyoran alai kain minta tabia kami bagaikan sana samo alai tuana samo alai pedaran nyoran nyoran alai Assalamualaikum dan bararai nemak lagi bapa di ladang alai kami bapa di bintuangan alai hai di banyol kini alai watuanai Assalamualaikum carai nemalai bati senang saja alai kami diarah para sayang alai ragu dan lari nyoren dinyoyo nang kandangan Oi malakin dema oi nalain datang akan dua oi sadoi ko dulu kita dema oi dulu kita di mana oi ko ado dusana akabe maranggang akan dua oi di pare samalang Pai samalam ko di marimayo Ari sabui oyama asa donandape ama damare ina pantuniko ama pantuniko ranyu dan nangko kabe oyama alabapare
ama awak jainyu lungga nai abu dosen lai datang pajana di sari lawin akan duang jabang boi banar du bagan dia ayone ma bagan dia yo di mayo nande ula de pajana sasai tempe ama ya sampai satu aliran tania ama antara di iden tuan mangkonyo tempe wenan babali kareson seribu neda saunggo gadang nema saunggo gadang di marimayo ai manyasa ya ma aden nema bali ma rasurapi pangan ilama panganai ilang lembang rasumando ya ma awe watu sangka ma lai bahira salamko ma samalamko imayutini kamanjadi ya ma apa si kambatuan cincin sagadang tejurang marando aji rang marando nai abini Wasiabana waya pasikamba karason tunjuk karabana waturang nyundeda tunjuk karabana dek kareson turang kupiai tamuranyo gagama itu pengajian namunyo ama pengajian itu namun biasanya apa sih kamba ko kapagulo kareson kalau nani ko baga caritonyo nema kondak kapagulo rong salamoko kalau nani ko laila kapayuna kapasayuan nema ko ada alama kapasayuan iko Bismillahirrahmanirrahim. Pacatan lu papanjang perdana ko dari dayat serta mak lembang serbangan dasoni jemong ijo rombongan salam tertumpah kanan basamu salamat buguros mam suntuk dak bibak dan bersisiakan dak bingung mabate dan jo salamat menipu hidup baru untuk kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang samawa kate jo lah wati balik je lagu nariko sampaikan manaku ngenyanyo cuman sakiro diketahui nan karajo kami kaparak nego kawan kami cangkua Betul Pak Didi Trapel dan baru sampai Salamait Bagurau. Silakan merapit Pak Didi. di Mapulo dayan kapagulo erina 70.000 gaji nyosari deda 70.000
70.000 gaji sehari. Kababana itu gajinya dia nan pokona penan dia tiama tukang garo obat jadi. Dari Bang Boi lagu di papanjang kate jola balik wati je lagu nego kalau cuman 70 gajinya nyo arancak je Bang Boi gaji 300 sehari ya. Kalau masuk uang insentifnya lah tu ya. 300 gaji Bang Boi sehari nangkan duang antok aku tak de 2000 saja dek mak. Antok aku tak ada 2000 saja. Walau kete gaji dayan laku sari nangkan duang. Oi nana dek dena kasayang aja mak. Oh kalau apiti 100. Up. Tuwati dah. Jangan salah orang begitu. Wati tolong belalaan mata wati kadang-kadang tambah lensa kaca wati itu setengah lay plusnya aku kerti barah kau ya. Calik kemari. Nyumbang sarati balik senalimo baliknya lu nado lay atau Indak nampak adek denaya itu piti onde udah. Oi agak kalam oi nampak adek ambon dah. Agak kalam onde dah onde nampak de ambon. Kok kakota oi Bang Boi tentu kalam doinya. Kok kata amanda sota budu incik matunya ma. Incik matu ohnya tuana. Berikut kod dari Dalembang lagu di papanjang tapi jo lagu Singalang Jaya lah bro lagu ambek lagu gitu induk letarga pakai organ gua ya langsung wati kate daripada jo Bang Boi wati rancak jo Mbak Lembang lah ya kok lai wati menerima Mbak Lembang biarlah ndak tinggalkan Cici Enjoy godang nah lanjutnya itu ya Singalang Jaya. Kupasan dari Dajon dari Sari Lawes Saromohon Bakakon saya duduk je Bang Boi babi siap Bang Boi ke pakai Dajon sepotako sasudawati tikam di ibu dosen Rina akan dikojo kok lah ibu liah biko di ibu dosen gua mandi pagi Bang Boi ko di sungai yang abialah ndak balik seperti sarati cakoya jangan lolok je bro. Tambah tawaran dari Mbak Lembang Cik Les Sarto Dayan Sermongan Pak Didi Bakakawan dia sesudah wati tikam di iko ya lain nomor je Dalembang kok lain cici ditinggalkan ya pokoknya si ada nomor lah ganteng ini sungguh menyiksa judulnya kayak kanan. Pasan Bang Boi karena kalau ndak ada kerupuk lado makan kerupuk jange kok indak je dapat laki muda tukar saja laki nagai Malembang tu kok. Tarik. Lajar ledayar supir dalenggang. Oh de dajon salama tibo nan ninda tasabui anda laki niko. Laba salam bagai Dalembang jorina.
Dua pasan pertama dari Mak Lembang Dayan Sermon Pak Didi juga kawan. Kalau Ciko agak agenya nak orang Sungayang ibu dosen kan kau iu basalam Mak Lembang. Alah sudah basalam kosong. Oh kemarau panjang namanya itu ya. Sesudah itu kau dari Bang Boi kalapau kita minum kopi. Baguro kita sambil menjalin silaturahmi. Jangan lupa tambahnya cari bini dari Bang Boi. Oke lanjut. Bapasan Abang Lembang kabake Ibu dosen Bu Rina kan ke Joko sampai biduk ke Subarang bajodoh kita dia baraurang anak compoan kadang-kadang di Malembang kok batigo tentu berampe kasadonyo tambah anak cici 6 bulan baru kiri. Dari Bang Boi betul pula 7 pasak 9 kunci namun ramal yang masuk juo walaupun dek Rina lah 7 anak walaupun lah 9 laki niat Bang Boi pabini Rina akan dilangsung juo ya tentu sesudah Bang Boi baru amal Lembang ya. Lai ada nu bujang tuh dason di belakang tuh dasoni kan dituju tapi nak magari kan di pangan. Kamu kola baakin ni ayu dasoni lai bulia baken alat nawa malam ko kancang pulo nanagai kamu ko kini ko tagili awa ajoy ti amati pane magili rasota ado ayan talari deni dena. Dari Mak Lembang seri yang duduk jadayan sermongan meja di tengah lagu di papanjang katanya labu dosen sana bulai jom masalah gigi jan risau Rina usah camedia hari raya haji lah mulai non pokok niat dalam Lembang untuk kasungayang kan disampaikan jo lai kamati babuluh aja mau jadi jo mayo kok kabapakai gigi balasu la samo pulo yo kareson tu aganyo samo bana yo kareson aganyo biala basabaina dulu malah gitu buang pos itu giginya kok gigi balasu dari Bang Boi sirun duduk jadajon danga di Palembang jale-jale guruh pati penumbul limbe pandan tajamu ke Sebarang 700 ramuan ube Bang Boi nikah jurina mako kesanak dia bagi kira
Cuman nan kini ko kan nan karina pilih kan nan lah terbukti ya, nan lah terbukti rekam jejaknya kan itu cek rakyat dia. Kalau dalam bangkok sampai bidok ke sebarang jadi jorina iko rina lah bini negati go balik di bang boi cie jualun lai itu negarina pilih. Ayo pesan Mbak Lembang taruh. Bini pertamo itu pasang saban tako. Kalau jodoh Lembang hati de naga came ai de tarot tanabana oi lawan nambo oi tarot tanabiaro kalawan yo. Kalau itu agak agiannya Rina biarlah Pak John sebagai orang di tengah saja. Kok harus banyak pemikiran dek Rina harus kami memilih antara Bang Bei Jodoh Lembang, Pak John sajalah pilih aman sajalah Rina ya. Panjang lagu Neniko dari Mak Lembang tadole kebajadi ndak lancar komunikasi gitu nan kandung minta nomor WA sekali, nomor rekening listrik tolong tulis itu ya, rekening AI ya bagai. Kalau nomor WA kau udah Lembang minta salainan biru beko eta bayayo. Oh kalau minta nomor kareson dan nagiakan. Oh ya tidak nalabarata inna daun tua tambahnya saja kalau nan asli laura bodi garatu badananyo ko bongka kapalo dan Lembang di buenyo. Indah jadi bagian nomor samalam ko panggilan keluarnya cici sajo biarlah suruh ina malam ko. Iyo 360 panggilan keluar cici kesadonya. Ya. Panggilan masuk Sony cek ya. Iyo baa barasio lah seketik ya. Abaa Malembang. Ya. Iya, ada. Abaa. Itu orang kedipisan. Ya Cilembang. Panjang lagu dari Udah Lembang dan Cambe Benarina. Kalau masalah biru aman kaji menurun udah deh ya. Jangan lihat lah dulu ya. Coba lihat dulu Aidina ada Rami baru ina picayo itu agaknya baru ina picayo malam ko. Cici baru nyoapi bahagia kaina bulo ragu den dinyo. Yalah Mama satu dun sana kawan peguro kasadonya le kedebuka jauh segala induk le kedegelik ka segala jaya tanda guru ketumulai.
Dari Mak Lembang Sirududuk Jedayan Pak Didi Serban lagu di Papanjang menumpang di Jaja Jelagu Bang Boi kati jelah Wati. Tapi boleh kami bertanya Wati, di calik candik dulu jok ini agak berubah badan Wati, barak kilo tambah barik badan Wati ya. Dari Bang Zul dari kampung kami di Andaleh ya, di Tabek Buruk kan kojo lagu di Papanjang salamet buguros mam suntuk ke kiamat dun sanak sadanya dak bibak di sisian dak bego abate sesudah Wati biko kandak dari Mak Lembang balik ke baki Bu dosen Rina akan kojo tolong putar kaseko dari awal balik Rina ya. Ko itu dah Lembang onde kini batanyokan ampe kilo onde karenyo ampe kilo lako nanyanyo mangko gak bare badan dah Lembang dari biasonyo dayan banana cuman nak bertanya je lah kami ke baki Wati di kitu lah jarang bertamu sulit basuh jo gadang badan Wati lah bertambah gapuk kini kok le gapuk elok kok atau memang ada rencana ada ndak obela abang dia ya mangko gapuan bagapua oi badang ambo dela ado rencana kini dela ado lagu di Papanjang cuma seketik pasan pertama ke baki Mak Lembang kedua ke baki Bang Boi ya jo kandak Bang Boi jo perhatian Mak Lembang lah manangi Bu dosen je lagu dari gua indah ada seketik Allah perhatian dari Bang Boi jo Mak Lembang agialah nemiru tu papi ayi matos teh kadi adanya ya Bang Boi sarto lanjut serbangan Mak Lembang dasoni kita tinggalkan ke lagu Muara Kasih Bunda seketik coba dibaca kadang berbumbuk kita lihat penangaran kita putar lengkok balik-balik
dari Mak Lembang sarto Bang Boi sermon lagu di papanjang katanya lah balik Wati je lagu narko tapi Wati mangkecik aja kok ndak ada udah rupanya Wati. Dari Mak Lembang dah Lembang kan ko je lagu di papanjang dak ratu kan dak malam kini ko tikam blodek Rina non dah Lembang dak percaya do kalau Rina SMS cako ya. Yalah Mak Lembang sarto da Sony sarupangan kita tinggalkan ke lagu Pulanglah Udah. Malang nyobadan cinta bergantung dak batali mujur di dalam bang ya cinta bergantung pakai tali. Maksud iku ada amanah gua dari Hidayah 35 kece induk-induk siku teragak tu maksud teragak batu kabusan nabluah ya. Nah, abaan maksud terima lah dulu. Di situ langkuk ganuk kasadonyo ada kompor gas, ada kulkas bagai. Terima kasih paketnya dah. Mudah-mudahan panjang umur murah rezeki bertambah bini cek lain. Apa? Tapi untuk orang rumah hamba kalau lebih untuk minggu. Terima kasih ya. Maksud kecek tuan rumah ibu-ibu ndak bahagian ke orang rumah dan tapi maksud pakai duduk. Iko. Jilbab. Tapi kompor gas tadi. Poster. Poster. Oh, ada master guys kok. Apa sih jadi ni? Jadi apa? Dari tuan rumah dari cewek serman lagu di papanjang Dason non masak kadiota yo baru bingung tuh Dason tuh baru bingung kok sih aku dah. Oh jadi ambo kecil bingung tuh. Biarlah. Ya jujur udah. Ya tadi. Kok anak belanja. Ya kata dua. Kata Dason. Ya. Asal tanduk makan biarlah kan dia yang berkubang. Bagati. Hey! Biarlah kan dia berkubang. Tak ganti kan dia.
badan kateler. Kau itu sahabatku api nang di balado. Toke kambiang. Dari Hidayah 35 lagu dipapanjang melalui Bang David. Kok nyampang seandainya mbak sebut ni Hidayah 35 dan serupa di tangga aku malam-malam hari kira-kira pukul 3 dini hari. Ayo mungkin Hidayah 35 bawa lihat lari aja ya. Iya tuh ya. Ada. Jangan kecil lah macam tu dah ada ya. Beras bah, habis beras makan gak bah? Adi aja. Cuman pasan ka pakai etik nan ditong aku jangan diotai belum kami lah ya. Kami lah H2C ni ai. Harap cemas ya. Tarik. Kok lalaki candonya sang gua. Sebanyak gadang lantu onggonya. Tiok dan nelo nya masih luncu ah. Oi gak gadang met pasangan niko. Tiok dan nelo nya masih luncu ah. Pani awak elo nyo. Hey. Sekedar informasi itu mancigo itu nak musim lah dong. Sebab musimnya dorang CCTV kasadonya ya. Nak musim mancigo lah. Kalau kami mencibuk semua tu ya. Jadi dah sate. Pelalatnya om.
Digoyang lagi bro. Cak Puji pulang kampung.
Nehi aca. Nehi aca. Untuk nenden ni habis tu sawak tu ya. Kondak orang tenda di bawah tenda adik nombor 2 datang kau lain tak berlaki. Kok lain tak berlaki kami ba kondak non di tonga mati bayi atau awan tak berlaki. Cak jojoleh wak. Lah kali dijegas. Dia lu bonok dia boni dia jojo. Boroki nakaloki. Sope ki? Asal. Ono nyanyi orang itu. Orang itu minta bepiti. Ono. Kamari pai itu lagunya. Aduh si tua baru di padang tiang. Alasan tiangnya membawa oto. Asik, aja baru. Hei, ada tiang. Baralik ulang di pada dalam lagu benda gerang sedujua usap disamak nemakan ayam manga lupa tak baik karena judua baburu babi bro. Oh dia kan dia bos. Iya kok buru maksud Anjang buru dah bos lah. Iya lah tapi lewat bali lupa dah petang. Iya. Atau bah Baru ni lupa tu. deh itulah
Baan cuma tanya kau hati bau Apa ni. lupa tu? Tanya kau hati Yang tahu. besok apa santiang? Jadi surat tu. Tu itu kan. Iya sebetul itu. Pasang kan? Ya lah. Baburu-buru laut Tuhan. Dena indah doa malara Lupa lapaya yode bakaca Mangade samuyonan bakubang Lupa lapaya yode bakaca Mangade samuyonan bakubang Nalagu tadi yang bonda mulia naya. Nalagu iko ambo satu juo. Alun bakaja nyola babalia. Hai lupa saki ananta bao. Alun bakaja nyola babalia. Hai lupa saki ananta bao. Mako lagu tadi ambo suara kudua. Hai dewati mana kapalo sukunya. Tiok batana lah jadi bubua. Sayang ke inya dan suo juo. Tiok batana oi jadi bubua. Sayang ke inya dan suo juo. Kalau modeku musim hujan Indahnya talo olahmu bana marando Tolong dek dayan untuk adenai carikan Mulia nak adenai nak balaki pulo Untuk adenai dah tolong carian Mulia anak adenai balaki pulo Pakai udah denai lah tahu Iyo bacan dong kare-kare kara Udah ibarat urang paburu Baka jakan caka bangka indah Ala kamu konan ba buat pirang Antara kosia konang monyo Ala jane oh lun ai. Ba buru babi lah sama kita dong buru jandu ba alo citonya. Deh tongkang deh. Pasal dah lama tu dah. Kanda nak samo di dendang juo Sadoi kola dulu kita Oi kok ditanya baburu jando Oi jalan pulang alupo de inyo Kalau ditanya baburu jando, onde jandonyo mak dake ambo. Dangane udah samalam Malam kini kan lai datang Baburu jando Allah biasa Cuba pulo baburu bini orang Baburu jando lah biasa Belum baburu bini orang Allah kini bapu ibadah Ainan dasternya bapak sang juo Deko den pulang kok tak kaji aindu anak. Tak ada laki den bantu orang hilo. Allah biasa de indua anak Dek sadang pirala bana nakino Dari dajon lagu di papanjang menumpang di lagu baburu kok indak menalah sampai ke bangkai lek ke buru jandu ataupun buru kandia ya yang penting meso na perlu di dajon dia taruh. Kalagu iko di papanjang Malam ini baganda lagu Indah bana pulang bakubang Eso sakete tunan paralu Indah bana badan bakubang
ayah bakile juo goreng ubi jo goreng tongkang akhir tapuang manggoreng di kuali mancaliak kule orang sungayang tak kena kule calon dan tak jadi mancaliak kule orang sungayang tak kena kule mantan dan tak jadi mga kulit dan ay bacalia kalau na iyo ay minta sayo dek mancalia dia oh kule adia pasapir yang raso kapi de ambo dek mancalia dek oh kule dede ay sapir yang raso kapi de ambo oi nandi bulakang siana monyo indah jale dan ay manyapu kini adi mama sana indah kaibo saga kaiko kareson tak babini adi makareson tak kaibo lali mo tahun nyota babini Ima badendang awaknya jojoan namun inyo mak marando pulo dek mancalia mak nasi di cawan tak kena pariwa oi jando lamu hai dek mancalia oi nasi di cawan tak kena pariwa oi jando lamu saya ambo kawan do barua ambia karajo ambo barua mami nino de ambo dua oi namun tali la baelo yuo oi namun tali baelo yuo ba ajando kan indah di kana itu nan gadang waktu josoyo nyola bayi awak lah tinggal oi doa sajuda pede kita oi doa sajo dapat deki itu orang sana Waisa mantannya masuk YouTube ingke we badendang lo nyangka muda bisa jadi setruk lai ko ina dia bepi uyuo lai ina elepi uyuo nyambang modai sopo setruk dan cari ganti dua kanyo Raden
sampai di mana kopiti tapi udah kayak kareju sampai di Malaka sayang Habibie Malaki dak kalau bakarajo Malaki datang ala batu apa baru ada gulai ada gua pak dah ampun moyak dia apa pula Yalah, kita tinggalkan nonstop beberapa buah lagu mulai dari Janda Pirang sampai ke Makson Kawan Jawa Luar sampai kini tidak terpisahkan lagi ya. Kairang akang amang tuana ila aku minta alabang boioi lai bagi rawai oi semalam kau di manyu kini alanyo malang ko indah tuanai na dinding oi amai da abadun sana tompang nan kanduang tuanai oh lala oi ama oi lengapulong karam deniyo larenyo nimayo kini layo kini oi kauai urang kamang tuano ai jo urang mage Allah tuanai ai nana kabal ya ma ai cie badu Allah dindin noi la di banyo kini kandung atagama lalai latuanai dinilai bajawe kami tagamang olalai olatuanai narisai ai lapesa jo karam dendinyo la dendinyo Allah tuanai la dendinyo di manyo kini kanda nasa tuana janda jiwa tuana lai nyora
dinan galam lalayo lakan dua ngoy lalai silu aku pada kama lalang kama oi lari saulai lalai oi kadibau Cahayan dinyo lalay ladan dinyo lalay lari samay si maaganawan na away jale nakauway bagurawan sama langkori manyokin de awangan yamaoy ratuan oy amaoy penan macamnya bangsa ebaras orang kampung oy ratuan oy dinin oy penan majiso arendiño bamboyo tanang-tanang lalu semoga kapa marapek kabuaru batanang-tanang dusanak netiga naik onda mio bambo i pulang beko ya jadi ya apa saya kalau ya terima kasih Bang Boi. Oke lanjut sana boleh Pak Son. Sabada ulur sana oi to padangan tiang didinoi di mari Yalah kita tinggalkan ke lagu Kamang Bakayu saketik tu beri bacaca kadang baru bumpuk kita lihat pandangaran kita bertalin kok balik-baliang. Lakan duang di nanare selamat tibonan baru datang kini cari laube oi nak jalukun deda oi nak jaluk
Dari Bang Dodi melalui Barabere Bang Anton Sartodayen Kate Wati Sanabule izin tanyo Cik Wati izin informasi nan Renia Moy Baa Kabanyo le sehat saja pesan dari Bang Dodi ya. Dan kedua kepada ibu dosen tolong pilih salah satu di antara nomor 2 di ibu dosen dia Abang Dodi PO Napa atau Barabere mana ketujuh di ibu dosen. Tak ada pilihan dari itu itu ya. Bang Anton, ya Bang Anton jadi. Orenia moy ditanyakan sampai kini lai sehat-sehat saja. Dinan kalam sulu ko padam kamalalangkan dedaui kamalalangka kadiba kamalalangka kadiba Arina sadang mak tengah canduang di mabalai di balia balai Fatima di bawah kayu nangadang Arina sadang pukul dua sangai taibo mak dalam hati rang kampung di mabini dan di bawah tua basilenga sinantara sobat dan surang lalu di pondok Barabere oh tiri puno nema oh lalu di pondok tiri pulo bahkan daratok pada gantiang itu mana semalamku sajak kita bersiang-siang anak bertanya kodai anak bertanya baju anak bertanya baju kandak kasamo kami berikan lagu ikonan baminta peon apa kalai tibo malang nasibnya Bang Dodi laki-laki dibuat rumah rancak-rancak tuh kada puada yenoi hai tuh kada puada bagalunyo tuh kada puada bagalunyo iya Bang Dodi. Kalau dibaca-baca masalah untung disabik malah nasib ya nasib Bang Dodi saja non dapat buruk kasadonya tiuk diaga urang jo nomor sakit tiuk diangan urang jo nomor daribo nam Bang Dodi ceko kaceku je baru sampai kini ya. Dek Bang Dodi lai kamari jandi bao duduk bamanduang dangan Dek Bang Dodi semalam sajak dahulu lah dipikiri barasoni jelimo kilo indak kalan suang taga di hati Bang Dodi hai taga di hati karejo
barabere kamu ko pulo iyo Mandanga ibu desen badendang papantun jo penyanyi kami gua banganton pi onapa jo barabere lah ado kesepakatan dan banganton pi onapa mundur diri manyurah kabaki barabere. Jadi ibu dosen jo barabere sajalah kok lain nomu alhamdulillah kalau ndak jadi masalah. Off to you. Jiko di sinan la sepakat peona pada jale danga dendangina samalam ko iyo barabere kapasanian kalansonian jo barabere lai kamungkin peona pa itu aga ano lai kamungkin itu aga ano jawe lai peona pa kata bajoy ke masabikon dari Pionapa banganton melalui serbangan Dayan juga kawan. Kalau memang iolai ada untung indah ada ndak mungkin dari namu aja tuh dia. Peona panan mampapanjang lai datang apa kawan-kawan ko nyampang langsung ni barabere ka sungai tiok kabobok udah ina dendangan tiok kabobok di dendangan bobok lah barabere Anan piaman bapak gira bapak gala jauh jalu lebur doang biar pemagala dang ladang bayi sila ladang muda bapara ubila tapi jalan pakai pira mana boinda angin bagi sawah tahu lebih elu bataru tarong padu mengicua tahu iswa najina deina oi hai manangguangan dia iswa najina manangguangan oi calon sumandu amboy sebentar Pak Uwo. Dari Bang Anton Pionapa Bang Rodi Dayan satu mak barabere lagu dipapanjang kesimpulan kami cako iwanala masuk aye plo telenggo kami di pantun ibu desen semataku ayam tolong bandian balik kaset dan semataku lai iyo mana tu ibu-ibuan seketek lai jo suara tu desen Katerina Bere. Biarlah pantun nak diulang de abang barang bere tolong dengarkan. Kok langsung ni abang barang bere ke sungai yang tiok kalalu barang bere oi tiok kalalu ina dendangan
bobok lah para beri yang dari Solo ke Padang Panjang ke pulang hari lasanjo lainyo lalu lain ilang lama saja kita saja marapi namanya gunung malati makobaraso buta serak terserak jual di mana ketemu baki jualan naik sadang nalo na orang kota marapa kawalayari lasanjo lasakawati nasila masak lambiak mata dan suwo di nanare kok takana elok la sabui enan di dayan ba itu pulung ande dayan tarimo pasangan tadi malah nyepiri anta di malah letaknya suswa ambo mandang di daun ambo memandang petambahkan pulanglah udah kasaruaso peon apa dainyo tibo biar kini lari tengah malam deela mojo peon apa indak basuo taraga pulo darodio taraga pulo nak kita berjabat tangan taraga pulo nak berjabat tangan ay Pasan kami dari nan berapek kodayan mak baraberes sarombangan jombang dodi bangatun PO napa balian kaset sautako wadik dek urang sarwaso menengah ujung pantun sebatako lendak sekedar ambuk-ambuk detebentar saja untuk kami kok ya dari Dayan. nan di luar elok marape ratanan tanang lauda duduk de edado di dayan dangakan juho oh nan de dayan tarimo pasan anta di malataknya susu anta di malataknya pire denai mamandang kodaoi denai mal bermandang bertambahkan ayati ju denai memandang bertambahkan ayati ju lamarlah denai kasarwaso oh dari Dayan mulai bak barbere sarombangan Bang Dodi Bang Tun PO Napah
kalau menurut agak agenya pantun dari wati sebatako lai iono semana tu wati ya sebab menangga pantun nani koko sanang dan saja kira ulang gak sanggup lewati yakinkan kami ya Tapaso dan sabak kini menunggu beko pulang wak baduo eko nalai dia jomak son pulang cubo barang godayan jorang padang data dulu kona sesuai jua balik ko indah ambon dedayeno ko indah biarenai malalu ko indah biarenai malaluan oi apa si kamba ka iko juda Didia lama mak la dinan pandai baganda ala dicali bagurawa semalam ko kinyak kanai kaki kanai la cando luka la madok mudia garaguna dibuwe enyu udang la puasan lung la budi wopo semalam ko mencali kami nangkan luang la indak lolo kawanan ko adendang angku rasota mana la icik mantu kapata dorong la bidok masuk nangkodo sudang la Yalah kita tinggalkan kandak dari Bang Dodi serbangan Bang Anton Bitulo Dayan Jembara Berik kita putar lingkup Balimbaliang bahasa-bahasa sebentar oleh-oleh tako ya Bang Dodi Bang Anton ya sebelum oleh-oleh jogi yang sepetang tubuh di adojo kandak dari lagu rusua kasuayan naik keturunan dulu tanggung-tanggung bahasa rusua itu cek sudah tuh kita borong lo pakai organ sudah goyang di balik bukit sarang alang hatuanai oi suayang mana pirimbo mana pirimbo ayama pambali jasurang narilang nangkan duai siang ipu saroyo ai pusaroyo angkan duai dari Barabere lagu dipapanjang katejulah ibu Barabere calon Barabere kan kojo iku yang menasabana suara orang rumah Barabere benako sonaya kok sampai biduk ke sebarang bajadi Barabere jebuk dosen ko lah anu ari bayi ketika eloknya lah ditotak tanggal pastinya kok kamalati mana lah gunung Merapi kadiantian gunung Merapi kamalati dulu yang pokok pesta kami lancongan dulu ya sudah tuh kok cakak lah orang parang lah orang ya
dek barabere tolongakan malam kini papa anjang lagu papa anjang lagu barabere oi barabana kalabi hujan bairere oi name baru bama tabu ay mani tabu ayo ama oi Bangaton pe unapa dari Bangaton pe onapa lagu dipapanjang katijulah bu dosen sana bulai dan Bangaton pe onapa sipai mengalah indah baa do langsungkanlah dia Rina jo barabere tapi jo Bangaton jangan sampai lupa barabere kadibao kasungayan Bangaton oi dek nene inala ay marando lai marando barabere oi asale sampai ke Subarang nangkan luang bakayu tangan ka ayayu di kayu ma akan orang bawa mandi ke ruang tapi oi mandi di sinan mandi ang mandian oi mandi yo mandi ibarasi batambah larui dalam hati oi Bangaton oi manang cabiak ka ain kapan mande babung kuyo o kain putih hari lalari tangan oi kanduang lahirami urang alam kini kanda anak samodi dendang jiwa lai bana baru magadang oi ama
Nanyi janjang tase era tangi rumah jibaku kunci pulo. Yalah kita tinggalkan ke lagu suayan mai keturun.